Кузебай Герд нимо гимназиын та дыре шыпыт, пиналъёс шутэтско. Озьы ке но, дышетсконни но солэн азбарез утет улын. Гимназилэн котырыз кенерамын, видеокамераос пуктылэмын, пырон доры могӟетъёс тупатъямын, кышкытлык сярысь ивортӥсь кнопка дасямын. Палэнысь мурт татчы шуак пырыны уз быгаты. Асьме школаысь ке лыкто, конечно, соослэн пропусксы вань. Соос пропускной систематӥ пыро. А так, юаса документсэс юаськом ми соослэсь. И, конечно, кинэ ке но ӧтьком бадӟым кузёосты, и соосъя пыро ини соос. Потому что гожтӥсько заранее соос, кин кытчы мыныны кулэ. Дышетскон мыныку школаез нимысьтыз дасяськем адямиос чакласа возё. Анай-атайёс куремен но коньдон юрттэт висъямен, араз ог 500 манетэн, гимназия утиськонъя предприятиосын огкыл гожтэ. Ми дасяськомы техническое задание, кытын рос-прос гожтэмын, гожъямын куронъёс, кудъёссэ ми пуктӥськомы охранный предприятие азьын. И со сяна, конечно же, татын ми одно ик чакласькомы, кыӵе дунын соос. Милем, конечно, умойгес, макем пичи дуныз, сокем умой. Табере та ужлы уксёез элькун бюджет сётоз. Кун Кенешлэн берло сессияз юрттэтлэн нырысетӥ люкетэз, 270 миллион манет, юнматэмын ини. Валамон, со тырмыт ӧвӧл. Дышетсконниосты кышкытлыклэсь утиськонъя вань ужрадъёсты быдэсъян понна шаермылы 2 миллиард манетлэсь ятыр уксё кулэ. Улосвыл бюджет понна со вормонтэм. Юрттэт курыса, Удмуртиысь Кун Кенеш Россия кивалтэтлы вазиськиз. Ми чектӥськом Россия Федерацилы программа нимысьтыз кутыны, кудӥз луонлык сётысалыз софинансирование карыны, шуом, федерал бюджетысь ватсаса коньдон мед лыктысал асьме элькунамы, и элькунмы аслэсьтыз коньдонзэ ватсаса, со юанъёсты уже асьмеос быгатысалмы пытсаны, шуом, ведь ворсаны. Яке вообще федерал программа кутыны, кудӥз быдэсак та юанъёсты быгатысал басьтыны федерал, шуом, бюджетэн кызьы ке но сое сэртыны-пертчыны. Таин ӵош, шуэ Татьяна Ишматова, вунэтоно ӧвӧл пиналъёсты визьнодан, соослы умой сямъёс пыӵатон сярысь. Угось нырысетӥез кышкытлык со — адями луэмдэ вунэтон. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».